Jakob 5 tuang 15 khou, lwmna huayneymei tei rui kata tigaylou puni, kumna Poubauhmei rui kapumc tigaylou dat puni, khatni kamei paap talou e thei kuaklou puni. Thanmei Ravguangc lat chulou thayloumei guay khou siamloumei sw di tho. Sa hei, nzianmei nunc guay, swnu nau nianna naina kapumc khou ryanramei ariuna gay dammei ta lanina guanglou bam gaymei guay khou Ravguangc ruina katuang miracle healing tei swlou pu diu. Mi khou hei aniu how e, Ravguangc lat khou aniu hei aniu pumc gay ni the. Gay dammei ta lani pi zaeng khou rui guanglou bam gay pi tuang the. Kum zaki Poubauhmei Jisu Khrista ruina healing hei kazauh kanei nai the. Mi kiu thu aniu tuang bumaengh pumcmei healing swlou khang, mbaanv pumcmei healing swlou khang, mi hei the. Tau ganv khou doctor nunc rui ni sa the, pumc gaymei na ruina, pumc gaymei twna kau dat mak khe. Kummei zaki mentally twmei thu aniu tuang lungning, bumaengh, bumaengh tuang pumc ni the, mbaanv tuang pumc ni the, kanei hei gaymei tei healthy, pumc gaymei twna kumna lou the. Kum tina Poubauhmei Jisu Khrista rui ni kapaeng theihmeipu ta kainam khou ruina tii kaimei ganv khou tei, Bung le, nang paap kuaklou the twna kamei sa rey na, paap kuaklou the se. Mi tangv tei nang zibam hei lou thauna, phak hei lou thauna ta dat tho twna healing hei swlou kan e na kanei the. Tau pou pat kamei tei Jakob 5 tuang 15 khou tei ni kum swlou the. Nang paap ni kuaklou puni, nang tuang swnu nau niang kani tigaylou puni. Adi kam kha gay kamei tuang cho, aniu thu aniu pumc mak kha tigaylou khang guang e. Kum zaki Ravguangc rui thu kanei hei tigaylou e na, bumaengh pumcmei tigaylou e, mbaanv pumcmei tigaylou e. Aniu paap phungmei ni kamei ruina kuaklou the, khatnina aniu tuang swnu nau niang guay ni tikuak tigaylou the twmei mi khou aniu how e. Gay the, Bible bam khatni ai poulou dat ni e. Mi khou John kathumhmei chithi, John kathumhmei chithi khou, mi khou chapter mak khe, verse na kha kumna hylou the. Kanei tuang khou tei, 3 John 2 to 4 ta ai pou kailou ni the. Kumna nzianmei, ramhlam guayna khou nang khang gaymei rana ariu bam khang, khatni nang bumaengc khou gayna bammei kumcna nang pumc ni gayna bam khang ai huay nei bam e. Aniu chana puna gaanvsaekc guangna nang nchumhmei khou lwmnuhmei swna bammei khatnina nang nchumhmei khou lungc bammei chamv tei raclou pwkhou akhang mpeyna neihla e. Anac nunc nchumhmei khou lungc bam e twmei chamv chuna neihlamei suang baihmei neihlamei mak ge. Thanmei Ravguangc lat chulou thayloumei guay khou suaihiamloumei sw di o. Mi khou ni aniu how the. Tau e, John tw bammei pu hei karou pou kaipummei ganv khou, kansw gandai kaipummei ganv khou, Jisu Khrista tuang disciple the. 12 pang khou alau liangmei pu the. Kamei ni kansw gandai kai dat thena, mi ganv khou e, kumna kanac nunc khou katiuloumei tuang nai the. Lwmloumei nunc khou katiulou the. Mi kiu thu tw kum bo. Aniu mi hei ni, aniu nac nunc khou ni nchamlou bam ni the. Aniu nsei guang bammei nunc ni the. Kumlana aniu nzianmei kaikhunmei nunc khou ni the. Aniu ruprianmei nunc guay khou ni the. Nang sauriumei nunc guay khou kumna salou khang kage nai. Kalam thu kamei ruina thuk ngaloumei hei, bumaengh pumc khang ai huayneylou bam e. Nangniw tuang bumaengh pumc khang huayneylou bam e. Nangniw pumc gayna bam khang huayney bam. Kanei na ni kamei rui huayneymei. Kummei zaeng khou ruina bumaengh pumcmei gay khang, mbaanv pumcmei gay khang, kanei e healing swlou khang. kamei rui na huayneyna bam e tw e. Christian leaders nunc guay rui ni huayneymei ganv khou kaniw tuang bumaengh pumc kalou khang, mbaanv pumc kalou khang, gulou khang, tigaylou khang, bumaengh pumc tigaylou khang, mbaanv pumc tigaylou khang kumna huayneyna bammei tuang the. Sa hei, aniu tuang aza rui na kummei tuang healing tuang ministry hei lan patlana bammei khou, nangniw rui ni lwm gaymei la kazauhna tau aniu kariumei hei ganv tamruh daw the. Guang lana huayneyloumei ta la nina, healing swloumei ta la nina, pumc ni gaymei ta la nina, khatni bumaengh pumc gaymei ta la nina guang a bam the. Ravguangc rui na suai mak nga healing swlou puni the twmei nangniw lwm tho. Sa hei, pumc gay rari gaymei hei lungc gay liangmei kiu di the, twna kandihmei nunc rui ni, ningtingmei nunc rui ni sa e. Pumc gaymei twmei ningtingmei kiu di the. Bumaengh pumc gaymei hei ningting liangmei the. Aniu pumc gay laki tingkauh ta mak ge thei ni, mi tei ni nthuih mak ge. Kum zaeng rui bumaengh pumc twna samei thu aniu tuang bumaengh hei ni tingkauh ta ni dena, aniu neihlou rap nina di the twna kum sa e. Neihlou zaeng gaymei tingkum sw ni thena aram Emmanuel Baptist Church rui ni salou kan the. The year of joy. Neihlou zaeng gaymei tingkum swlou kho twna salou kan the. Tabui zaeng khou rui aniu neihlou nina, aniu Christianmei nunc guay thu neihlou ram ni the twna Bible rui na sa e. Baihmei khou neihlou na nge kum zat ki, nang zanc tingkauh thangc hylou kan the twmei khang tei neihlou tho twna kum sa e nu se. Hei zaeng khou rui aniu neihlou rap pumei ganv khou, aniu tuang bumaengh pumc neihlou rap pumei ganv khou, aniu mbaanv pumc healing e guang khana, Sam khou ni salou the. Neihloumei hei gaymei pu di the na kum sa e. Good medicine. Neihlou rap e ta aniu pumc gay ra tuang he se. Bumaengh pumc tei Jisu rui na healing swlou the. Kumna kapaek thei mpu tei, kapumc tei gay dat lana kazilou thauna ta kan the. Hei ti kumna nang tei hei ni Ravguangc rui na healing swlou nimei, bumaengh pumc healing swlou nina, tingkauh tamei ta Ravguangc rui kahaw e se. Kumna nang pumc gayna bammei sunu nau nian mak nga pumc gay rari gayna, nang meng ni how gayna, nang nu ni chu gay lana, lan ni sa pat lana, healing swlouna nang pi, nang phay nang baanc, nang pumc, aniu tuang kalung kha naimei, meic thin meic rey, meic phuan, meic ki, kaguay ni Ravguangc rui na healing swloumei ta la nina, Ravguangc rui ni gay kanmei ta la ni the se. Kum zaeng khou rui sa e, nangniw ni guang bammei tuang the. Kumna Ravguangc latpiu khou, Ravguangc latpiu e the thu kamei rui na ramh guayna tinthuih thik thiklou puni the. Kum zaeng khou rui na sa e, lou thuan e guanglou bam gaymei guay Ravguangc rui na charynmei tandaihmei talou puni twmei lwm e. Kumna John ta bammeipu rui na Jisu ziammei galau liangmeipu ta rui na huayneymei tei, pumc gay rari gay khang mi kiu bumaengh pumc ni the, mbaanv pumc ni the, kanei khang huayneylou bammei tuina. Kummei tei thu kamei hei gayloumei thu, huayneyloumei ta Ravguangc rui dawlou the, sa e nangniw ni gaylou puni the. Tat patmei ganv khou tabui kum bo, kheiliak gaymei nchumhmei khou tat bam the twmei kachap kariak tat bam the. Puipu lat piu bam the. Oja nunc lat, pastor, deacon nunc lat, evangelist nunc lat piuna bam the. Kamei thu nchumhmei lungc bam ning the, mi rammei tang khang khiu ngam the. Kamei thu pumc gay zagaymei lou tawna mi hei Ravguangc khou rui e twna, neihlouna kamei ring bammei tuang panty san sang, Ravguangc khang khat palana, Ravguangc khang talou pi tuang de twna kandihmei tuang simrui ngana swna, Kolosi 3 tuang 23 khou samei kum, nang rui na sa bammei, nang rui kakhan bammei, nang rui na talou bammei tei maansei khang ra mak khe, kum sa ke Ravguangc khang talou bam tuang the. Neihlana lungc gutna ta no twna kumna salou thena, kum pui thei nang khang swan swna tii dat puni twna Kolosi 3 tuang 24 khou tei kum salou the. Kum zaeng rui sa e, nangniw ta healing salou puni the, healing saloumei khou aniu duinamei tuang panty khou aniu ni meic nunc tang khang khiu lana pumc gay zagaymei tiilouna bam puni the. Kumna Ravguangc khang kiu taanv e tu e the thu nang tuang panty ni zay saenglou puni the tu e ni, Ravguangc rui na ata ni kum salou tuang the. Kum zaeng khou rui na Ravguangc tuang taanv e taanvna, bammei tuang the. Ai ni akhang swna neih khatna sini taanc dat mak khe. Kum zaeng Ravguangc khang rui ringc bammei tuang the. Ai ringc bam puni Jisu Khrista khang, ai thei puni Jisu Khrista khang kat palana ai ni bammei tuang the. Ai 1976, 7 zaeng khou ta ai ni aruang sw tuang se. Dui ni zaeng kai dat nuh mak ning khe, lan ni sa dat nuh mak ning khe ni. Disappointment hei ningmei kaimei ta khou ni nai tuang hana. Lan ni sa dat nuh mak, dui ni zaeng kai dat nuh mak, kum bammei ganv khou ai ni healing sw the. Kumna aruangna healing sw the. Ai ni baihmei khou ni salou mak khe. Kumna zaeng neih khatna nai e, kum sw thena. Kum thu as nap tu mak ge the thu thei puni the ke twmei thay thena. Kumna Ravguangc nang rui na healing swlou mak ge the nuh mak khe na lungmei ning gutna mikdui kana healing swna kumna kathop lana healing swmei ganv khou tei kamei rui tigaylou dat the. Kumna sai mphau hei gayna bammei tuang se. Thowkumhmei thu karuang swna kumna thei kamei ni azuh nai, operation swna thei kamei ni nai, kum zaki Ravguangc rui thu atan sai mphau hei tingkum tamru mbu hei kumna gay datna bammei se. Ai ni Ravguangc ta thuanc kuna bammei tuang the. Nang ni nang ta healing swlou pui the, Ravguangc ta thuanc kuna nang panty san sang e. Ravguangc khang rui lungc tho twmei hei abia thangc rui salou nimei tuang the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho.